Nokoligira ngane timu engima. Timu engima kero kwa bakosori yange komi ne timu wano timu biyo bakosori. Yes n'abantu. Ono asobwango mono boigo eyambe timu ngwano kurukwa kocha ya Manchester United obwaterete nere kiateka olegana sola Kajar naletete abana kurwa academy naro Brandon Williams, Mason Greenwood, Tahith Chong, Anje Gomez nomungwano kurwa James Gana abubata alitine timu erinde bakikuligeri na inaki kero kende nabo bakobeko bakonya nanda kero kuligeri asenko bakosore na Southampton mbare ngoro ku juniors chi juniors atonchare ngoro igo chachagire kuligerirwa right onye mbono ko igorere dia bona malietane ngurukwa bongeri ngurukwa musinto bigo pius nabo igen nenche mwino kaika nonde buna mwanyane bono kaika the best bread in town right engo mwancho motegeli boigo nabo kuligeria gwetera YouTube nero KCFM TV ugo subscribe nabo goto oligerere live na tokonyerete ya maseyemo musinta so kuligeria chief factor so bwango mono eko tebekana club nkeyo kyanyalriko enda next round ya Champions League mayaga yo goitwa engoyo yabe ntanga ninka wetane chigoli ibere in fact which means Manchester United iko na kibarua in fact yende ko tebanga Paris Saint-Germain nigo yabuirwo mupira oyomo ase mipira 15 nomo yagosoiri ya Champions League ase getiyo kyabo gyanka nengo yo baitetu yo timu ekurukwa Real Madrid egeka ye season ya eta ye timu ya Manchester United ise okora umukia kero kende enye iterero igotinda ya yeitire inabe kunyarikana ise okora umukia yeite igera ali ke historia chikobe yakabere aya timu te yo kurbo Ingereza ase timu isano nemo chiago so na Paris Saint-Germain ase getigia Parc des Princes ya bwiro etimu ya bwete yoka ninse yoburaibwa chinga kiecho etimu ya Chelsea ninse yoburaibwa Jose Mourinho yarenge omwaka bwechirubere na inye ekero yarenge September ekero Chelsea yanye kuletie Paris Saint-Germain chigoli 3 aseligana liesagio PSG nigo yabekire chigoli 35 ase chingoyo 10 obunyango bwa Champions League kurende ase mipira 5 tianya kobeka clean sheet which means Manchester United nebwate apa hande yo kobeke goli nango buera kini lakini ngotebana naki Paris Saint-Germain PSG maraiga gwata nkubwere tigera mbugati I'm giving out facts as no ma tegen tukiagera tenga Adam nawa mbaira bona mukate tingia singinje yo mukate ngainanda Adamu arwa inda singinje yo motegere singinje batalite abatu metebere mbali motori bwobogima nyande balia bwobogima utango banyo tubogima fact yende nige gote una Manchester United nige yagwira mupira yo mubwoka ase mipira